Sí, si tuviera la quinta rueda salía. Ajá, así como el de Chino. Este lo tiene ahí sin ca- ¿Ah? No, si tú tienes gomas de carreta. Sí. La caja de goma, ¿verdad? Ey. Era, el papel de todo le está haciendo del culo. Papel de culo. Era, cada vez que le da gasolina te sale. Recoge el papel de toile para que lo uses ahorita. Sí. Coño. La servilleta ahorita, el papel de culo, mira, ahí está. ¿Van a virar o qué van a hacer? Oh, si ya pasamos. Falta uno. Pues, no. Dale. Mañana voy para los Amex. Oíste, mañana voy para los Amex.